Oh, obrigado. Uau! Bom dia, senhores jornalistas. Obrigado, senhor Presidente. Ami ko'alia kona-ba situasaun jerál. Ha'u envia Konsellu de Ministrus, Konsellu, i regras didi'ak atu halo tuir, mosu, mosu, mosu. I haree katak osan barak mak tama iha ne'ebá, maibé produtividade la iha. Tanba ne'e maka ho Prezidente Komisaun Funsaun Públika nian foun, nia agora servisu maka'as tebes, hodi bele hadi'a tiha ba sira. Ha'u fó de'it medida para imi komprende katak problema kazuais, tama, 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 tama. Problema tanba osan ba salárius iha instituisaun ida. To'o iha fevereiru, marsu, abril, hatama tan fali ema, diferente. Ne'ebé, ba administrasaun públika tenke tuir regras ne'ebé di'ak, loloos. Tanba iha akontese hela mós, amau ne'e, ha'u tenke bolu amata, mas ne'e fugu. Nia diretora ida, iha fatin ida, servisu kapás tebes. Mas, ha'u komba sai tiha, ema boot ida iha fatin ruma, nia dehan, "Hei, haree ne'e ke ha'u ka, ita-nia rua, família ne'e sama ka." Nia husu tiha lisensa sein vensimentu, ema seluk ba servisu ne'ebá ladún kaer di'ak servisu, nia mai tiha fali ha'u iha fatin seluk, nu'udar asesora. La halo buat ida, tanba nia iha ne'ebá ne'e, kaer, tebe ezemplu, kaer finansas, nia bá fali asesora ba ha'u, atu halo saida ne'e. Tudu simulasaun kaer tiha, ha'u sai tiha kaer husi ne'ebá, nia fila fali ka lae. I ne'e ita halimar ho kazus oioin de'it, ne'ebé profesores, kazus sira-ne'e, ita buka hotu atu hadi'a, sai tiha buat ida ne'ebé loos, hodi servisu di'ak, mas la hatene servisu, la sai tiha ona, ita. Oh, ida-ne'e maka atu informa Prezidente. Tanba dekretu-lei sei mai, atu esplika tiha, mai, nia maka asina, nia mak promulga. I depois mós ami, sei mós diskute problema lei partidus polítikus nian. Lei partidus polítikus, tanba ita rai demokrátiku, ita labele dehan katak ha'u prezidente partidu, atuál prezidente partidu só ha'u-nia família. Ha'u-nia família. Ha'u sempre governa. Ai, ne'e sá, ne'ebé la iha eleisaun, ne'e ha'u sai ka ha'u mate, ne'e sira mak kedas. Ai, ne'e mundu ke kapás loos, ne'e. I ne'e impede tiha, ami sei, ami aprova tiha ona, haruka ba parlamentu, parlamentu sei aprova, ne'e, toma lei. Ida fali mós maka partidu ida labele sai fali uma ba iha, ita temi artes marsiais. Mas hakarak mai, ida mai, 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 ameasa nune'e, estraga nune'e, labele. Ne'e loke ba ema hotu atu partisipa, lae. Ne'ebé, ida-ne'e, lei dos partidos políticos, ami konsege aprova tiha buat balun tan, sei ba parlamentu, parlamentu mós sei diskute, mós sei neutru. I mós estatutos do partido. Oinsá, oinsá. Konsege mós haree ba lei eleitorál, lei eleitorál, tanba ita atu ba to'o munisípius iha 2027 ne'e, sei iha eleisoens iha munisípius, lei eleitorál mós, husu partidu hotu-hotu ne'ebé atu ba eleisaun jerál ka eleisaun iha munisípius ka, pelumenus sede tenke iha kapitál Dili, no iha munisípius hotu-hotu. Ami hanoin hela de'it to'o postus, mas la demais. Mas iha munisípius hotu-hotu, partidu tenke iha sede iha ne'ebá. Prepara an ba buat sira-ne'e. Agora, Primeiru-Ministru Austrália sei mai semana mai ne'e, eh? Semana seluk, 28. Ne'ebé, husi governu, ita di'ak haree ona oinsá maka ita atu garante fatin ida, tanba sira hakarak, muda sira hakarak fatin ida ne'ebé luan uitoan ba sira-nia embaixada. Justisa, Terras e Propriedades, ho NEC, sira la'o uitoan, haree ona fatin sira-ne'e, ne'ebé sira agora iha negosiasaun ho ema sira-ne'e, iha tempu badak, sei anunsia, sei fó-hatene ba imi dehan, oh, ida-ne'e mak atu fó ba Austrália, klaru, sei sai husi ne'ebá. I rai barak mós hakarak hetan tan, hakarak loke embaixada ne'e, ne'ebé ita buka hela oinsá mak ita bele. Ha'u mós bá tiha ona Insulza nia oan boot ne'e. Ami hela negosiasoens, seidauk kompleta didi'ak. Iha papél nia kotuk ida, ida-ne'ebá ne'e ba de'it eskritórius, loja, rezidénsia. Ne'e duni ami ko'alia hela ho Insul, oinsá, ou sira hakarak fa'an, governu bele sosa, ou lae, entaun halo memorandum ida, understanding ida, para fó ba embaixada sira. Ne'ebé ita lalika haree fatin luan, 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 pa Dili ne'e, ita-boot haree ne'ebé? Hã? Becora, sin. Hela iha Becora. Becora. Sin. Karik hela ne'e, ema hakarak tiha ona, setu ba hakarak tiha ona, hela Becora. Ne'ebé, ita fó fatin ba rezidénsia, ba saber hotu, atu servisu ne'e iha ne'ebá. Iha ne'ebá ne'e, fatin kapás tebes, kondisoens kapás tebes, ne'ebé, ne'e mak ami sei kontinua tanba rai barak hakarak halo mai loke embaixada ne'e. Asuntu ida fali maka ha'u informa ba prezidente, horibainrua akontese buat ida ne'ebé ami hosi ko'alia Konsellu Ministrus, ami hanesan sente la simu, tanba la iha liu konsiderasaun. Sira kazu mosu iha Dili ne'e tinan rua kotuk ba. Ne'e bá tiha ona tribunál, buat sira-ne'e hotu, mas derrepente mosu mandadu ida, bolu polísia, bá kaer dosente sira-ne'ebá, aljema tiha. Reitór mai husi Kupang, iha ne'ebá kedas kaer, aljema. Terus sira prezu, tanba desizaun be no sala, i sira hatene tanba ida. Ai lae, ne'e atu informa sira katak loron rua, loron tolu nia laran, tenke bá aprezenta an ho dokumentus iha Ministériu Públiku. Ne'e mandadu ida, be bá entrega ba ema, la'ós ba kaer fali, kaer aljema fali, ita bulak de'it. Nia husik mós ami ko'alia iha Konsellu Ministrus, ami lamenta tebetebes, Konsellu Ministrus lamenta tebetebes asoens sira be la hun, la di'ak ne'e. Ne'e mak ita temi, bainhira ita temi dehan reforma justisa, tenke iha reforma tanba. La'ós de'it tanba ita doutór tiha ona, ita matenek ona, lae, iha ida. I husik ami diskute buat sira-ne'e hotu, buat barak tebetebes. Ema mós fó-hatene ba prezidente, iha problema ida hanesan ne'e. Kleur ona. Ema ida naran Manuel Gusmão. Mas la'ós ha'u-nia alin. La'ós ha'u-nia alin. Surat foun ne'e. Olha, lalika, lalika. Entrega fali ba amá ohin ne'e. Amá ne'e veterana ida. Ema Likisá. Ferik ona, 70 e tal anos ona. Osan ne'ebé nia simu ne'e, vizita ona de'it, nulu veterana, nia halo ona eskola lima. Labarik boot hotu ona, ne'ebé hela hamutuk ho nia, feto mane, 17, ne'ebé nia mak ajuda, veterana ida, nia mak ajuda, ba eskola, hodi ne'e hotu. Agora iha lista be nia agora entrega hela ba prezidente, Gusmão de'it, i ha'u lakon tiha servisu nu'udar primeiru-ministru, ha'u bá, ha'u bele bá de'it. Ne'ebé Manuel Gusmão, sidadaun ida, la'ós ha'u-nia alin. Nia iha uma ida iha Mandubana mak ne'e ha'u halo tiha ona. Aimutin mak ne'e ha'u halo tiha ona. Buat ne'e ema balu hadau, nia bá aprezenta iha tribunál, nia manán tiha. Ne'e komunidade tomak hatene. Tanba hela iha ne'ebá, la tomak hatene. Ne'e ninia, tanba nia hela iha ne'e, buat sira-ne'e hotu. Agora, derrepente de'it, tribunál hasai desizaun ida, fó fali ba MCU. I ne'e mak ha'u simu karta de protestu. Hodi esplika nune'e. I ne'e mak ita atu tau ba dehan katak ita-nia sistema justisa la'o kapás tebes. La'o kapás tebes. Ita-nia juís, juíza sira-ne'e ita matenek tebes. Tanba sá? Tanba ema ida naran Eurico, ekonomista, ho nia feen, família. Iha 99, halai tiha, hela iha Solimbalu. I kulpa mak ne'e, kulpa xefe, mas iha Solimbalu. Ema ne'e mate iha 2008. Iha ne'ebá. Eurico ne'e. Mate iha 2008. Maibé, 2014, nia hetan kartaun eleitorál nu'udar sidadaun timoroan. Ho nia feen hotu, nia feen hotu. I ne'e hatudu katak, primeiru, iha kraik ne'e, iha buat ruma. I primeiru, ita tenke haree sé mak fó kartaun ne'e, iha ne'ebé, mas agora ho intelijénsia artifisiál ne'e, kartaun ida atu muda de'it naran mós. Ne'e aman ne'e mate iha 2008. Iha sorin malu no ar. 2014, sira lori dokumentus be atu prova katak rai ne'e ninian. Bilhete, kartaun eleitorál ne'e 2014. Feto ne'e hotu, feto sei moris. I ne'e mak hatudu, mós informa prezidente atu haree katak ita-nia sistema justisa ne'e atu reforma sistema justisa, aban kedas susar. Ne'ebé, kurtu prazu, ita kala sei aguenta ou sei la aguenta. Médiu prazu, kala bele, tanba foin daudaun, imi hotu rona, iha nosa haruka 50, ne'e kala ba estuda direitu iha Portugal. Ami sei tuir nafatin sira-nia kbiit aprende ne'e, depois de sai tiha, halo estájiu iha ne'ebá, tinan ida, tinan rua para hatene buat nusá maka mai hodi ema sira be, ema la komprende, asina de'it. Loron ida, tinan kotuk, ha'u mai hatudu tiha ona ba imi, ne'e. Tribunal de Contas mosu iha Portugal ho dekretu-lei 598.500 iha Timor, mosu iha Timor portugés, ho dekretu-lei númeru 495, i ne'e funsiona to'o iha jullu 1976. Epá, ita-nia juís sira be lee ne'e, tanba sira moris iha 99 liu tiha, mas sira moris, sira la hatene dehan 76 ne'e, ema mate iha ai-laran ne'ebá, barak ona, mas Tribunal de Contas iha ne'e. I depois, komu sira moris ikus ona, hanoin katak iha 1975, Indonézia invade ita ne'e, Dili hanesan ne'e ona. Ne'ebé susar. Tanba ne'e só para informa hodi ita dehan katak ami lamenta tebetebes, Konsellu Ministrus lamenta tebetebes, i ami sei haree nafatin, sei dudu nafatin. Tanba ha'u ko'alia ba públiku hanesan ne'e para sira mós sente an. Tanba lae susar. Kazu sira, imi mak Christopher sira, kazu sira mak sei pendente, sira ne'ebá. La'ós liman kanek. Kazus, Christopher ba Ministériu Públiku, Christopher ba juís sira, kazu sira maka pendente hela. I depois se bele kaer sira fó, ema sira ne'e, ema reat, reat, susar tebes. Susar tebes. Ne'ebé, ida-ne'e mak informa prezidente, ha'u mós informa prezidente katak iha problema atu reforma mentalidade, reforma hanoin ba sira-ne'e hotu, kualidade finansas, hanoin nafatin diretór sira, husi instituisoens hotu-hotu, no ho prezidente autoridade munisipál, hasoru malu de'it iha mai ne'ebá. Ulun, tanba buat kuandu buat iha, ita halo, ita, buat aat ona mak mosu ona iha ita-nia hahalok loroloron, ne'e ita halo, halo de'it, halo de'it. Ida-ne'e maka tersa-feira mós ha'u bá mai, hodi temi nafatin ba, temi tan dala ida, hamutuk ho ministru Tomás, ba PAM dehan, prepara di'ak. Buat ne'ebé agora sai hanesan urjente liu ba ezekusaun orsamentu iha munisípius maka merenda eskolár. Tanba lae ne'e, só iha abríl ona mak foin ha'u, fulan tolu ne'e, tanba sira la. I depois osan ne'e, tama ne'e la, Tanba imi la hatene, ami la informa, mas Inspesaun Traballu mós la'o. I Dili de'it, Dili de'it. Ke la'ós dook liu, dook liu sá. Ita konta ne'e aban loraik mós, sira hotu. I Dili de'it mós, i suku ne'e simu tiha osan la gasta, i hela ne'ebá, i suku ne'ebá la gasta. Ba merenda eskolár, la'ós ba buat seluk. I ne'e mak ami sei dehan ne'e osan ne'ebé ona ba, tenke hatama, tanba fim do ano, osan ne'ebé la gasta, quarter ka 25 centavos mós tenke fila, osan ne'e povu nian la. 9000 ne'e, 5000 ne'ebá, 2000 ne'ebá, 3000. Buat sira-ne'e hotu mai husi governu anteriór ne'ebé dehan grandes opções do plano, planu la iha, grandes opções de, buat sira-ne'e ne'ebé, mas mós informa ba prezidente. Entaun, ho ida-ne'e ne'e maka domingu, atu oan, sei ba ho ministru da Administrasaun Estatál, sei ba, ele que dói. Ami que dói, né? Sei ba husi ministru, sei ko'alia kona-ba, tanba nia halo ona avaliasaun iha fatin hotu-hotu, kona-ba avaliasaun estrutura administrativa ne'e. Agora, ita temi Oekusi ne'e, tau iha ita-nia ulun ne'e, munisípiu. Lalika temi RAEOA, lalika temi ZEESM, lalika temi ZODA, ZZ, ZZ. Buat sira-ne'e iha hotu, mas buat ida la la'o. ZEESM tinan 10 resin, ita la hatene ZEESM ne'e saida. Ema ne'e, oh, ne'e iha ha'u-nia ulun. Entaun, rai hela ba, lori ba, rekua. Ne'ebé, Oekusi oan, imi tenke hanoin, imi tenke diskute, imi tenke koñese imi-nia rain, ba to'o, ba haree to'o. Iha área hotu-hotu, hodi prepara planu ba tinan 5. Ne'ebé sei hahú iha 2027. Sei aprova, sei tau osan, 2027 ba oin. Agora ne'e, ita kala kompleta ne'e, ita ne'e kompleta ne'ebá, mas seidauk. Ha'u fó ba Oekusi nia oan. Sira rasik maka sei hanoin, koñese sira-nia rain. Haree saida mak povu presiza. Haree saida maka iha Oekusi tenke halo ona. Halo tiha planu tinan 5 nian. Hodi estabelese. Primeiru anu, hahú iha 2027, osan hira mak atu tau, ita tau. Ne'e de'it, obrigadu barak. Exelénsia, daudaun ne'e, governu iha ona. Ha'u rona uluk, nia mak temi. Ó temi exelénsia, nia temi primeiru. Sin, Primeiru-Ministru. Governu foti osan millaun 4.5, hodi selu ba iha saláriu mensál no gaji 13. Maibé saláriu mensál ho? Gaji 13. Décimo terceiro. Saláriu décimo terceiro. Décimo terceiro. Gaji 13 ne'e saida? Gaji 13. Tanba ne'e maka Komisaun C iha Parlamentu Nasionál preokupa tanba dehan sei fó impaktu ba iha programa sira. Bele. Mas husu ba Komisaun C dehan, kuandu presiza, sempre governu lori orsamentu retifikativu ba aprova hodi. Problema sira-ne'e hotu mai husi kotuk ne'e tanba. Ida-ne'e mós ha'u hakilar ministru sira, sama nune'e, sama nune'e. Ohin ne'e maka, ohin dia, ita dia. Grandes opções do plano karik, la iha problema. Osan husi projetu sira bele hotu ne'e, ita sai osan ba tau. Mas tuir lei labele. Tanba ne'e maka selu agora. Ita foin iha Janeiru ne'e. Ai, keta husi Komisaun C, sira maka, sira mós la simu karik. La simu ne'e, la'ós tanba lakohi fó osan. Tanba kada instituisaun maka la hatudu didi'ak dadus. I kedas 2004 atu tau osan iha 2025 nian, ba 2025. Problema ida-ne'e, tanba ne'e maka ita dehan, kuandu ita halo buat ida, dala ruma ita halo buat aat ona, estraga ona nia, ne'e ne'e abitua tiha ona ita, to'o setembru ita rekoñese ema, to'o ne'e rekoñese ema, gaji 13. Exelénsia, signifika katak la iha be implikasaun ba iha ezekusaun OJE 2026 nian? Ita foin hahú, ohin ha'u dehan, ami hasoru prezidentes autoridades munisipais, ha'u dehan, urjente tebetebes atu hala'o agora merenda eskolár, restu ne'e ka lae. Ita foin iha Janeiru, implika oinsá? Implikasaun ne'e oinsá? Tanba osan be husi 4.5 ne'e kan foti husi OJE 2026. Será? Mas foin Janeiru. Itu signifika ita-boot garante katak sei la iha. La komprende ne'e. Tanba ne'e mak nia fuuk mutin tiha ona. Sin. Ha'u dehan, ha'u husu ba señora ne'ebá, dehan ne'e. Imi rona ona katak iha orsamentu retifikativu ka lae. Se karik implika, to'o Jullu ita haree ba, ita husu, atu tau osan ba. Ne'e ka lae. Exelénsia. Tanba ne'e mak ha'u mós dehan katak, karik mak oitavu governu nafatin, la iha problema tanba osan husi bens servisus karik, osan husi kapitál menór, kapitál dezenvolvimentu, hasai selu de'it. Ke ami tanba tenke tuir regra ne'e mak ami. Ba ne'ebé RDTL ne'ebé maka ró. Ami rona tiha ona, sei haree, tanba problema ne'e máfia. Mas ami buka tiha ona husi Ministru de Transportes e Comunicações, ami informa tiha ona Amérika, liuhusi embaixada, liuhusi ne'e, katak la iha kompañia Timor-Leste nian, ne'ebé sira tau só para aproveita dehan katak, ne'ebé, ne'e ami diskute ne'e, ha'u sente ministru ne'e ka lae, nia kan sai tiha ona, mas imi atu husu fali ba nia, tanba ne'e ami atu informa de'it katak ita la iha problema ba, tanba la'ós ita-nia. Ema mak kaer tau. Sin. Exelénsia, karik ida-ne'e mós fó impaktu ba ita-nia entre nasaun Timor-Leste ho Amérika Latina. Impaktu saida? Kona-ba sira uza ita-nia bilaterál, uza ita-nia bandeira. Impaktu kona-ba saida? Bilaterál. Bilaterál. Sin. Entre Timor-Leste ho Amérika. Oh, ne'e. Oh, Amérika sei la fó tan osan mai ita. Nia fó tan osan ba be. Buat hotu-hotu nia impaktu saida. Ne'e signifika katak ita-boot nu'udar, ha'u dehan ona katak husi Ministériu de Transporte e Comunicações informa tiha ona ba iha rai sira ba mundu tomak, liuhusi Aimoio mak ne'e ka, enjeñeiru Aimoio internasionál, kona-ba ne'e, katak sira uza ne'e, buat ne'ebé uza ne'ebá ne'e, hanesan imi karik sira mak uza, mas la sai husi Timor, la iha kompañia ida ka saida mak iha buat sira-ne'e. Ne'ebé, tete kelapa itu. Hein lai, ida ba ha'u seidauk, seidauk fó osan entaun mai be, amane ba sosa kelapa ba han, de puta kelapa. Ai, labele. Ó han kelapa agora, tanba nuu iha laran ne'e mutin ka lae, ó nuu fuuk mutin. Primeiru-Ministru, Prezidente RTTL agora hala'o sira funsaun inkompatibilidade tanba. Saida? Prezidente RTTL. RTTL? RTTL, RTTL. Hã? Rádiu Televizaun Timor-Leste. Foin iha 26 27 de dezembru, Primeiru-Ministru rasik no Prezidente Partidu CNRT nomeia nia ba primeiru sekretáriu ezekutivu juventude, organizasaun juventude Partidu CNRT nian. Bazeia ba Dekretu-Lei númeru 42/2008, ba transformasaun Televizaun Timor-Leste. Iha artigu 13 ko'alia kona-ba lideransa RTTL labele mai husi estrutura polítiku Partidu CNRT. Ha'u informa ne'e. Mas ema nia oan ida be naran Sekon, Sekon la iha ne'e ka, parese ke aban mai fila. Informa ba nia, ha'u kuarta-feira ha'u informasaun. Iha presiza karik ezonera. Maromak. Ita-boot hanoin ha'u Primeiru-Ministru ne'e ha'u halo buat hotu-hotu. Buat ne'e iha sé nia okos? Nia la hatene. Tanba ne'e mak ha'u dehan, liuhusi SECOM, SECOM lori ba Konsellu Ministrus, ami hasai. Ha'u labele, se karik mak ha'u bele buat hotu-hotu, ministrus untuk apa sih? Ha'u taka tiha ha'u-nia matan mak lori mai, ha'u asina, lori mai, ha'u asina. Não. Prezidente Repúblika foin lalais deklara katak hakarak inklina língua Indonézia mós sai lian ofisiál Timor-Leste nian. Sin. Hakarak, Prezidente Repúblika hakarak inklina lian Indonézia. Inklina? Lian Indonézia ba lian ofisiál Timor-Leste nian. No nia intensaun ne'e hato'o tiha ona ba iha Primeiru-Ministru iha nia mandatu primeiru. Karik Primeiru-Ministru. Mai ha'u? Sin. No way. Prezidente. Anu corona. Prezidente iha debate. Dehan atu hatama Indonézia, lian Indonézia nu'udar língua ofisiál. Intensaun. Intensaun. Ne'e tanba prezidente la bá parlamentu, iha parlamentu hakilar hela ha'u, tanba sá maka ita kuidadu ita-nia lian materna. Kuandu iha Indonézia mós hakarak hanorin ona portugés, ha'u dehan, "Wow, ne'e ko'alia ho portugés, eh?" Ha'u dehan, Primeiru-Ministru, kustu sia, atu konfirma de'it kona-ba tuir informasaun katak vise-ministra Finansas dehan rezigna ona karik ida-ne'e loos. Razaun tanba saida mak nia halo rezignasaun? Ba husu ba nia, husu ba nia ha'u. Mak ne'e ona. Primeiru-Ministru. Além de Primeiru-Ministru Austrália realiza ninia vizita iha Timor-Leste, karik iha enkontru sira-ne'e karik ko'alia kona-ba dezenvolvimentu militár sira-ne'e husi